Tab koj tsis yuav kuv hais ne. Kuv yuav hos. Yuav mas kuv hais koj, koj muab tus chim rau yawg Ntxum mas koj hais qhia kuv mam qhia yawg Ntxum. Tab koj kwv tias kom haus no mas. Ua no kuv saib koj tsis tau lawm. Koj xav tias kuv yog yim no. Kuv mas kuv tuav tau mas yeej pom na. Koj hais koj, haus dej haus cawv no. Haus dej haus cawv nyias nco nyias dej nyias cawv. Tsis hum qhov twg yawg Ntxum neb mam hais neb ob niam txiv. Kuv muaj qauv muaj ntxim kuv nco ntsoov, kuv nco ntsoov muaj qauv muaj ntxim kuv nco ntsoov mus txog na kuv pab ntawd. Tab mas kuv tu siab hais tias ib tsis hum kuv tsis yam no phem, phem. Tsis hum qhov twg koj mam hais ntawd xwb ho tsis muab qhov cawv los mus qhov cawv. Koj phem kev kho tias, koj phem paub hais tias ces npem no tias qhov no tu tu kuv siab cov me nyuam, kuv los nej cov me nyuam ho ib kheev cov zoo siab kuv mus pw mus txog los. Peb cem koj niam, koj qhia koj zoo koj niam xwb koj niam tsis yuav. Yog phem paub hais ib zaug xwb. Kuv raws li txoj kev ntseeg los kuv twb txawm tsis tau lawm, kuv thov nej siab ntev os. Yus phem paub hais li cas? Koj niam no peb qhia zoo zoo, koj niam no koj niam haus cawv koj niam ua koj niam. Koj laus a. Tsis yog tias kuv saib tsis taus nej, kuv saib tau koj. Saib tau tsis tau los kuv tsis paub tab mas kuv hais koj tsis yuav tes. Kuv yuav. Tus twg kom koj mus haus cawv koj mus vim laj vim le. Kuv yuav tab mas kuv tsis pom qab qhia. Haus dej haus cawv nyias nco nyias dej nyias cawv, nyias nco nyias, tuj lwm cib nyias nco nyias kuv theej. Tsis laub lawm. Tsis tsom kuv a. Txhob tsom peb, tsom koj niam, koj txiv nkawd xwb, wb tsis muab tsis qhia koj niam koj txiv nkawd zoo xwb. Tau tom no ne koj li tsom pom zoo na. Kuv nyuam na. Teeb no li pom zoo. Kuv txhaum li cas yuav tsom kuv? Koj tsis txhaum tab kuv tus nyuam kuv hais koj puas yog, koj tsis yuav puas yog? Kuv yuav, tab nej tsis mloog kuv hais. Kom koj mus haus cawv. Es kuv twb hais tias koj nyuaj siab twg, yawg Ntxum neb mam hais neb. Ho koj muaj nyuaj siab cas neb mam, nej tsis neb mam hais neb. Koj txhob ntsab kuv qhov tias hmo no neb khawb yuav los tiav ua li rau xya lub, kuv ua ib pluag peb no no es coj los ua no mas. Koj lub siab xav mus twm tu los koj xav ua twm, koj tus ntxhais twb hais, koj tus ntxhais na twb hais koj hais tias ua kom twm twm nyiag nws koj, koj ua xav tus kheej koj xwb no yog. Koj pheej tias hmo no koj yuav caij kom tau yawg Ntxum lub taub hau tab mas koj caij tau mas koj yuav tsum tham lus kom yog, tab mas koj tham lus tsis yog no ces thiaj yog qhov txhaum yog. Kuv ntuj nyiaj kuv tsis thau li. Mas kuv twb hais koj tias kuv kom teb khom cawv kuv tsis txhawj leej twg yog. Kuv hais tsis yog koj txhais los. Txawm yeej tsis txhaum na. Niam hlob twb nyob kuv, nej mus tsis nyob kuv. Tab sis koj yog ib tug poj niam na, hais txhais yeej tsis txhaum. Txhais yeej tsis txhaum tab mas koj yog ib tug poj niam koj nrog peb haus cawv, koj quaj li ko mas nws tsis zoo na yog, koj puas xav? Kuv tu siab kuv tus kheej, kuv xwb tab mas nej txhob mus muab xav rau nej tus. Tab yog koj kheev lam koj txhob quaj, koj tu siab koj txhob quaj, koj tham tas peb hais tsis tau koj mam quaj mas hais tu siab tab mas koj quaj li ko mas tsis zoo. Puas quaj rau mam nkuav? Hais meej meej os. Tu siab mas koj tu siab muab pes tsawg nyiaj puas yog? Ho kev noj kev haus, yeej hais tias kuv muab txhuv nej noj zaub mov noj, nej tu siab ces nej yuav nej, mas nej tu siab kuv tias tsam kuv tsis yuav zaub nej, nej tu siab ho ko puas yog? Qhov zoo tshaj plaws yog los ua peb Hmoob zog. Kuv haj tsis pub mov nej noj, nej mus nyab laj zos leej twg pub mov nej noj? Qhov no kuv twb xav zoo tshaj plaws, kuv pub nej noj ntau, noj tsawg kuv twb tsis xam, kuv twb tsis hais. Hab yog koj tseem tias koj tu siab, tu siab koj yuav tsum hais meej hab koj, yog koj hais koj mas neb ua kuv zos, kuv cav tsis tau hais tias neb yuav txom nyem kuv yuav txom nyem, kuv yog neeg txom nyem tab mas kuv xav tias kuv ua tsis tau lossis kuv ua tau tab sis wb niam txiv wb tias wb muaj hauj lwm ntau tes. Koj vwm cawv lawm puas yog? Kuv muab teev, koj txhais ib lo lus los mus hab. Kuv muab pub tsis tau koj na, qhov yam kuv muab cov pam hlob txhua lub qhov rau koj. Tu siab thiab, kuv hlub tsis tau koj lawm me tub nyuam. Koj lim hiam puas yog? Hlub tsis tau koj lawm. Koj pub mov kuv noj, pub dej kuv haus, pub yam twg kuv noj. Kuv koj hlub kuv. Yog koj hais, neb yog tus neeg ua zog neb yeej tsis txhaum, neb kwv Suav los tias tsam kuv ho khawb ntxiv kuv ho xiab. Mas pub kuv ob tug nyuam. Cov tshaj cas kuv pub ob tug nyuam, cov no tsis teev. Kuv twb hais tag ko. Ua dhau ob lub saud los peb lub plaub lub saud los tsis haus lawm. Koj hu koj yawg Vwm los seb kuv tsis haus. Kuv tsis kheev haus, koj twb qaug cawv lawm puas yog? Me ntsis kuv muab koj pab tis pab tus paub hnab ntawm kuv tsis nug koj. Ntsis kuv muab pab tis pab tus paub hnab ua si nws nyas. Tsis laub. Haus li xwb. Tias kuv muab cov pam no los kawb txhua lub qhov. Haus li xwb. Peb tsis pub haus los. Kuv nyuam, tsis pub haus. Koj tsis pub kuv haus. Tsis pub. Koj xav li cas koj tsis pub? Koj neeg qaug cawv lawm. Koj vwm cawv lawm. Hais li koj xwb. Kuv nyuam, hais laub los kuv haus kuv yeej tu siab nrog koj xwb. Laub kuv haus kuv tsis tu siab koj. Koj niam tab tsis koj, koj niam lau kuv. Koj yuav tu thiab tsis tu los koj lub siab lub ntsws nyob no no no, peb no koj nua yim los. Tshaib plab dhau. Tshaib plab noj mov mas. Kuv nqhis dej dhau. Nqhis dej, koj taum koj zaub ko tau. Yog, nyuam na, kuv nco ntsoov na, kuv tsis yog qaug cawv na. Koj tsis qaug cawv ces koj ua li koj. Kuv tsis yog qaug cawv. Txhob mas koj khoob xaj yaum mas koj lag nyiaj thiab na. Nyuam. Laub. Tshwm los kuv nug koj. Kuv twb hais haus cawv haus cawv mas. Kuv tuag, dawb khawm tuag. Twb kom koj haus cawv ntau.